Akontesimentu baku malu iha kampu, bainhira jogu entre ekipa FC Naval ho FC Laivai ne'e, la'ós orden komandu, maibé ne'e oknum. Komandante Komponente Navál, Komodoro Izido das Neves hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha Kuartél Jerál F-FDTL Fatuhada, Dili, segunda-feira, loron 18 fulan Dezembru tinan ne'e. Komodoro esplika, jogu Kopa Navál ne'e realiza ho objetivu atu halibur juventude sira ne'ebé iha talentu área futeból nian, bele aumenta sira-nia matenek no kapasidade, no mós oinsá mak bele kria relasaun amizade entre jogadór sira. Nia agradese ba jogadór FC Laivai nian, ne'ebé nafatin respeita komandu, no fiar nafatin komandu, maske mosu konflitu iha jogu laran. Komandante Komodoro mós husu deskulpa ba komunidade Laivai, liuliu ba FC Laivai, no esklarese katak asaun ne'ebé ninia membru sira halo iha kampu laran, la'ós orden komandu nian, ne'e oknum ida rua ne'ebé hakarak sobu prestíjiu forsa ninian. Kopa Navál ne'e eziste ho objetivu atu halibur juventude Timor laran tomak, atu bele ida-idak bá partisipa hodi kontinua halo ninia talentu ne'ebé iha ne'e, hodi bele aumenta ninia koñesimentu matenek ne'ebé iha liuhusi jogu ne'e, mós atu kria relasaun amizade. Liuliu ba juventude iha Timor laran tomak, ba Forsas Armadas, ba nia povu. Ida-ne'e mak objetivu prinsipál atu halo Kopa Navál. Ita tinan rua halo, la iha problema. Tinan ida-ne'e iha problema, tanba de'it oknum ne'ebé la respeita komandu navál nia orden, i estraga prestíjiu komponente navál nian iha públiku. Ida-ne'e mak situasaun mós. Mas ha'u agradese liu ba ha'u-nia oan sira Laivai oan, tanba sira nafatin respeita komandu, fiar nafatin komandu, buat sira ne'ebé mosu mak sira iha pasiénsia boot atu buka solusaun para labele estraga navál nia naran, liuliu F-FDTL ne'ebé sira rasik mós terus hodi bele harii forsa ida. Ha'u husu deskulpa barak em nome komandu navál ba inan-aman Laivai, liuliu FC Laivai nian, juventude Laivai nian. Ha'u hakru'uk ba ita-boot sira. Asaun ida ne'ebé ha'u-nia forsa halo, ha'u-nia militár halo, ne'e la'ós orden komandu nian. Ne'e oknum ida rua ne'ebé hakarak mai estraga prestíjiu forsa nian. Ami nunka hanorin ida-ne'e ba ami-nia forsa. Kopa ne'e navál mak halo, signifika justru navál mak asegura para asidente ne'e nunka iha. Problema be. Portantu, akontesimentu baku malu entre ekipa FC Naval ho FC Laivai ne'e akontese iha loron 8 fulan Dezembru tinan ne'e iha Estádiu Munisipál Dili. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.